Kemor mazé duwa bodda boli uiththé ehón. RCPR hoódde kemoré añára hókumot goijjúm, UCR hoódde ki kemoré añára hókumot goijjúm. RCPR hoódde ki exam board itará banaiyé de íbar mazé añáráre no raké, añára eggúa exam board banaiyúm. UCR hoódde ki kemoré añára hókumot goijjúm, kemoré RCPR kobza gorí raikké, añáráttu kobza gorá foribó kemoré, mosola óiye de yián. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añára duijja Rohingya bái ar boin ókkol? Onora bekkún gom asó buli acá gorómor. Bangladecór Rohingya refugee kemor mazé ze ekkán Mahmudullah báiyor justice buli hoiyóre gótona gótaiye. E gótona yián hontú aiccé de, kiyólla óiye de, inor babute kessú báfa sinta goríbolla kucíc goijjúm aijjar video ibár mazé. Mahmudullah báiyoré RCPR or member Moloi Idris sábor torfóttun dómki donor zoriya Mahmudullah báiyottú de asé, Malaysia zade boardor mazé uçíyore zan di féla foijjé. Héndilla hoiyóre ze ekkán gótona soler, gótona yián héndilla bilkúl no lage. Kiyólla no lage hoilé ze ekkán gótona óiye yián de asé yar 5 mac age óiye, 2025 Oktoboror mazé óiye. Hé thaimor mazé ódde mamela yián afosor mazé boói settle gorí félaiye. Boói settle gorí baade Mahmudullah bái ódde kemor mazé cúndor gorí táikke, soillé, háiye, loi baade Mahmudullah báiye nizor family re support goríbolla buliyóre Malaysia zade boardor mazé uçíbolla faisala goijjé de. Etolla buzá zadde mamela yián 2025 or mazé uiththíl, 2025 or mazé hótom ói giyé goi. Hé mamela yiánoré Mahmudullah bái mara giyé hoiyóre ekkán ze ekkán hóbor faiyé, hóbor híyan fúniyóre yar age bái ói giyé goi de, hé mamela yiánoré bái gure ar mottó kesa goijjé de yá. Kiyólla? Political interest loibolla. Hone loibolla? Dunú bólir dormiyanot. Dunú bóli hoilé UCR edde RCPR. UCR loiyóre, RCPR loiyóre kemor mazé duwa bodda boli uiththé ehón. RCPR hoódde kemoré añára hókumot goijjúm, UCR hoódde ki kemoré añára hókumot goijjúm. RCPR hoódde ki exam board itará banaiyé de íbar mazé añáráre no raké, añára eggúa exam board banaiyúm. UCR hoódde ki kemoré añára hókumot goijjúm, kemoré RCPR kobza gorí raikké, añáráttu kobza gorá foribó kemoré, mosola óiye de yián. Toi yiánor mazé zettór mazé duwa bolir hotá hoiyí aññí, duwa boli iíner hoijja dilé nuksan óibo de hontará, ódde añárár bekosúri Rohingya refugee ókkol. Etolla mamela yiánoré añáráttu zeddúr fare eddúr sóoli féla foribó. Mumikká no sóolidde óite gilé mamela yián afosor mazé maramari foijjonto zait fare. UCR or mission hondilla de yiáno añára ekkána gorí báfibolla, buzíbolla saiyúm. RCPR or mission hondilla de yiáno añára ekkána gorí general knowledge hísafe añára buzíbolla saiyúm. Aññí de asé ibá antas gorí hoóidde zeddúr aññí lela gorí lot faiyí, ere bútore kessú bec kom óile óit fare. UCR or mission edde vision óiye de ki, ítara átiyar ola tonzim ókkolóre no mane, bolke ducmon buli buzé. Ítarar loi miliyóre ham goré hoódde, ham gorá foribó hoódde yíanoré ítara inkar goré, UCR e. Héndilla RCPR e kintu átiyar ola tonzim Ruáingar mujahidin ókkol loiyóre mili ham goré. Mili ham goré de yíanoré kuaic fa. Héndilla mili ham goríle, Ruáinga koumor cántire hásel gorí faribó hoódde yíano ítara buzé. Ruáinga koumoré Arkanot loi zai repatriate gorí faribó hoódde yíano tará buzé. Toi RCPR e ki faida goijjé? UCR or torfóttun ó elomot babute Ruáinga koumor dormiyanor mazé exam board ore banai fuaindor elomor babute kamiyabi goijjé. Elomor zibá niki standard asé, íbaré de asé discipline asé, íbaré de asé aró level barái diyé. Uggúa professional level or mazé ainné exam hoóde íbaré. Toi RCPR e camp or mazé ze hodúkkun átiyar ola dhaáir dormiyanor mazé fosad accíl, íinoré hótom goijjé. E boli dinúwa, dhaái dinúwaye zar zar bote tete koumolla faidai ze zeddúr fare heddúr gorér. Kintu tará dinúwar dormiyanor mazé uggúattún areggúare hótom goríbolla yó monca asé. Ezzone arzonoré hosúr ekkán faiyé hoilé hámaká nat diyai di ítare hótom goríbolla kucíc goré. Boli diwa, íte ere no tákok, aññí zaga beggún loi farifán, aññí hókumot gorí farifán. Héndilla ariya RCPR ottú mone hoódde ki UCR ore dafai dibolla, UCR ottú mone hoódde ki RCPR ore dafai dibolla. Ehón kemor mamela íba soledde. Etolla Mahamudullah báiyor mamela yíanoré bodda goríyoré furan mamelaré ziyata gorí, keñsa gorí baade RCPR ore uggúa thokkor dibolla saádde yían saf saf gorí dehá zar. Kintu endilla thokkor diyar kucícor mazé zodi kemor mazé bodda ekkán nuksan ói zagói, nizor koumor bútore nuksan óibo de yían sáf sáf gorí dehá zar de. Etolla añárattún de asé boli ehón duwá asé, dunuwa táko, añár hotá óilde tuáñra dinuwai ham goró, dinuwai cúndor gorí kemore solo. Afosor mazé goçagoçi no diyó. Uite elómdar, ite be-elómi, híin loi tuáñra loi honó sain no goré. Kemor mazé hére baccágiri honíkka gorí no faribó. Honóbboitta ze zeddúr fare héddur kemor manúiccúnore cántit rakí faille óigiyoi goi, íba elómdar óggoi, be-elómi óggoi, híin no lager ré. Dil Muhámmod hoóde híbaye zendilla óibo óggoi, be-elómi óile óggoi, kemor mazé, afosor mazé ze ekkán fozat accíl, yíanore thánda gorí baade kemor mazé cánti aní faijjé, yían ekkán bála ham. Íbaye gorí faijjé, gorí deháiye, yían ekkán bála rizalt. Kobul gorá foribó, lákken gorá foribó, zubane ikaral gorá foribó, yían gom ham, en hoiyóre. Héndilla UCR or torfóttuno exam board banaiyé, héndilla aró bordilla ham ókkol banaiyé de, goijjé de asé. Iíno gom ham. Toi aijja dunuwa no tákito buli dunuwaye héndilla bála bála ham ókkol gorí faittó né? No faittó. Toi kiyólla uggúare ar uggúattún leha mariyóre dóngco gorá forer? No goijjó. Mabala yían honó mabala no, yían gura mabala, kintu mabala yíanore bodda ekkán issú dilla gorí banai baade koumor muúntu ainné de, fura duniyar muúntu ainné de yían. Yían héndilla mabala. Acá gorír mor báiyain ókkol, tuáñra beggúne mabala yíanor root cause ore cúndor gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.